His time, in His time, He makes all things beautiful. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndikulandireni, abale ndi alongo, pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero Lachisanu pa 26 Novemba chaka cha 2021. Ndi Lachisanu la mulungu wa 34 pa chaka. Mawu athu oyamba kuchokera m'buku la mneneri Daniel, mutu wa 7, ndime 2 kulekeza 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Stephen Chipala kuchokera ku Our Lady of Africa, Maula Cathedral, Lilongwe Archdiocese, ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Oyera. Tiyeni, abale ndi alongo, tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku la mprofeti Danieli, Danieli mutu 7, ndime ya 2 mpaka 14. Ine Danieli ndinaona zinthu kutulo usiku. Ndidaona nyanja yayikulu itavunduka ndi mphepo zinayi zamumlengalenga. Nyanjamo mudatuluka zilombo zinayi zikuluzikulu zosiyanasiyana. Choyamba chinali ngati mkango, koma chamapiko ngati achiwombankhanga. Ine ndikuyang'ana, mapiko ake aja adakazuka, ndipo chilombocho adachinyamula nachiyimiritsa pa mapazi awiri ngati munthu. Adachipasa nzeru zonga za munthu. Kenaka ndidaona chilombo china chachiwiri, chonga chimbalangondo. Chinali chonyamuka kumodziku. Mkamwa mwake munali nthiti zitatu pakati pa manowa, ndipo adachilamula kuti, "Zuka, udye nyama yambiri." Pambuyo pake, ine ndikuyang'ana, ndidaona chilombo china chonga kambuku, chili ndi mapiko anayi a mbalame pamsana pake. Chilombo chimenechi chidali ndi mitu inayi, ndipo adachipasa mphamvu zolamulira. Nditaona zimenezi kutuloko usiku, ndidaonanso chilombo chachinayi chochititsa mantha, choopsa kwambiri ndiponso champhamvu kwabasi. Chinali ndi mano akulu achitsulo. Chinkati chikapwepweta nkudya, kenako nkumapondereza zonse zosala. Chinkasiyana ndi zilombo zonse zoyamba zija, popeza kuti chinali ndi nyanga 10. Pamene ndinkaganiza za nyangazo, ndidaona kuti nyanga ina yaying'ono ikumera pakati pa nyangazo. Nyanga zitatu mwa zoyamba zija adazizula kuti inayo ipeze mpata. Pa nyanga imeneyi panalinso maso onga a munthu ndiponso pakamwa pamene pankalankhula zozitama. Ine ndikuyang'ana, ndidaona mipando yaufumu ikuyikidwa pamalowo, ndipo Mkulu amene adalipo chikhalire adakhala pa mpando umodzi. Zovala zake zinali zambee ngati chipale, ndipo tsitsi lake linali loyera ngati ubweya wankhosa. Mpando wake unali wonga wa malawi amoto, mikombero yake ngati moto woyaka. Mtsinje wa moto udatuluka nkumayenda patsogolo pake. Panali chinamtindi cha anthu omutumikira, panalinso chinamtindi china chochuluka kupambana chinacho. Chimenechi chidayima pamaso pake. Tsono bwalo lidayamba kuweruza, ndipo mabuku adasekulidwa. Nditayang'anitsitsa chifukwa cha mawu onyada amene nyanga ija inkalankhula, ndikuyang'ana choncho, chilombocho chidaphedwa, ndipo mtembo wake udawonongedwa nkuponyedwa pa moto. Zilombo zina zosala, ngakhale adazilanda mphamvu zolamulira, adazilola kukhala ndi moyo pakanthawi. Pamene ndinkaonabe zinthu m'masomphenya usiku, ndidaona wina ngati mwana wa munthu akusika ndi mitambo yakumwamba. Atayandikira Mkulu amene adalipo chikhalire uja, ena adamperekeza kwa Mkuluyo. Pamenepo adampasa ulamuliro, ulemerero ndi ufumu, kuti anthu a mitundu yonse, a mafuko onse ndi zilankhulo zosiyanasiyana azimtumikira. Ulamuliro wake ndi wamuyaya, sudzatha. Ufumu wake ndi wosagawikana, ndipo sudzaonongeka. Amasulira zinthu zoziona m'masomphenya zija. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Luka Oyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Mutu wa 21, ndime ya 29 kulekeza 33. Pa nthawi yomweyo Yesu adawaphera fanizo, adati: "Yang'anani mkuyu ndi mitengo yonse. Mukaona kuti masamba akuphuka, mumadziwa kuti chilimwe chayandikira. Momwemonso mukadzaona zija ndanenazi zikuchitika, mudzadziwe kuti ufumu wa Mulungu uli pafupi. Ndithu ndikunenetsa kuti zonse zidzaoneka anthu a m'badwo unowu asanamwalire onse. Thambo ndi dziko lapansi zidzatha, koma mawu anga sadzatha mphamvu konse." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, tikupitiriza maphunziro athu akuluakulu kuchokera mmoyo wa Danieli. Lero tikumva kuti Danieli anali ndi maloto. Tisanayambe kuona malotowo, tikumva kuti Danieli atalota adakhala pansi ndi kulemba malotowo. Dreamers are achievers, achievers are dreamers. Ndi anthu okhawo amene amalota maloto amene amachita zazikulu mmoyo. Osangoti kulota chabe, amakhala pansi ndi kulemba pansi maloto. Daniel had a dream, but he wrote them down. Buku la Habakuku limanena poyera: "Mwana wanga, uziwalemba, uzazokota, uzayika pa khoma ndi kumaona." Chimodzimodzi ifenso, if we want to achieve things in life, even spiritual life, learn to have simple things like a diary, kulemba za moyo wanu. Dzulo ndapanga simple things, kwacha, lero ndipita kunsika, ndikayendera odwala, ndiphika, ndi simple things. Koma ambiri moyo wathu, we are not dreamers, we don't write things down. Timangopanga guesswork. Panopa ndipite kunsika, kutembenuka, panopa ndipite ku chipatala, kutembenuka. Ayi, we should have a lifetime table to guide us to have a flow of events. M'maloto mwake Daniel tsiku lalero akuti akuona zinyama za magulu anayi zoopsa zimene zikunjenjemeretsa, zimene zikunchititsa mantha, kuyimirira, of course, maufumu amene analipo as opposed to the heavenly kingdom. Maufumu ngati Babylon, maufumu ngati Amedes, maufumu ngati ma Persians, maufumu ngati Agreek, komanso tikapita m'buku la Chivumbulutso, maufumu ngati Achiroma kumene, amene anali kulimbana, opposing ndi ufumu wa Mulungu. Koma tikuona kuti pamapeto pa zonse ndi ufumu wa Mulungu umene unapambana, because ngakhale zinyamazo zinali zoopsa kwambiri, akuti zonsezo were crushed, zinaponderezedwa, zinaphwanyidwaphwanyidwa, kutionetsa kuti ngakhale adindo, ngakhale atsogoleri angazunze anthu chotani, angapondereze chotani, imakwana nthawi amagwa, imakwana nthawi amachoka pa udindo, imakwana nthawi mphamvu zawo zimaperewera. Komano chimene akutiphunzitsa tsiku lalero chachiwiri Daniel nchonena kuti ngakhale munthu utakhala wamphamvu chotani, ngakhale munthu utakhala wopemphera chotani, ngakhale munthu utakhala kuti wachikhulupiriro chotani, imakwana nthawi umaopsezedwa, imakwana nthawi umadzikayikira. Daniel akuopsezedwa, walimbana, tikumbukire, ndi mafumu osiyanasiyana: Nebukadineza amene anali kumuopseza, Belsezara amene anali kumuopseza, Evil Merodach amene anali kumuopseza, Darius amene walimbana naye. Koma in the end akukhala ndi nkhawa ndi maloto. Ndi uthenga kwa tonsefe kuti aliyense ali ndi loto lake limene limamuopsa. Ansembe tisamangowaona, amakhalanso ndi nkhawa zawo. Asisteri, abishop amakhala ndi nkhawa zawo. Abusa, ashehe amakhala ndi nkhawa zawo. Makolo, mafumu amakhala ndi nkhawa zawo. Apresidenti aja ali ndi nkhawa zawo. Ngakhale army commander, ngakhale inspector general wa police ali ndi nkhawa zawo. Ndife anthu. Mwachidule, titagwiragwira ntchito, titatumikiratumikira, imakwana nthawi yonena kuti timasowekera encouragement, timasowekera kumvetsetsedwa, timasowekera kulimbitsidwa, timasowekera kuyamikiridwa. Sitinena kuti tizipanga zinthu kuti tiyamikiridwe, koma ndi zimene sina zimayamba kuchotsa nkhawa ndi mantha athu. Daniel had his own flaws. Amakayikira kuti, "Ah, maloto amene otanthauza chani?" Anasowa mtendere. Chachitatu, akutiphunzitsa kuti monga anenera mu uthenga wabwino, zinthu zonse zidzatha. Koma mawu a Mulungu sadzatha mphamvu konse. Mafumu onse aja takamba, takhala tikuona nsabata yonseyi, adatha, adagwa, koma mawu a Mulungu amene anamsunga Danieli alipobe mpaka lero. Chilimbikitso chimene chinalipo dzana ndi chomwecho chilipo lero. Ndi uthenga wamphamvu kuti tigwire ndi kusunga chikhulupiriro chathu mwa Mulungu. Tayikayikatu anthu amphamvu, tayikayikatu mafumu amphamvu, tayikayikatu mapurezidenti amphamvu, tayikayikatu ansembe amphamvu otchuka, odziwa kulalika, tayikayika anthu achuma, andalama. Koma tikagwira mawu a Mulungu ndi kuyikamo chikhulupiriro chathu, inde titha kukhumudwa, inde titha kuyenda mchigwa cha mavuto, koma tikumbukire kuti the same God we trust and worship in the valley is also the God of the mountain. Mulungu amene timampembedza mu chigwa cha mdima ndi Mulungu yemweyo wamkuja lake adauka kwa akufa. Tisunge mawu ake chifukwa sadzatha mphamvu. Mawu ake azitilimbikitsa. Ngati simmapeza mtendere pakuchita za Mulungu, ngati simmapeza mtendere pakupemphera, ngati simmapeza mtendere mukalowa mnyumba ya Mulungu, ngati simmapeza mtendere mukamapereka chopereka chanu, ngati simmapeza mtendere mukamayimba kwaya, ngati wansembe sindimapeza mtendere ndikamalalika, we should question our faith, we should question our Christianity, we should question our vocations. Ambuye Yesu akunena kuti mawu anga sadzatha mphamvu. Ndi mawu ake amene amatilimbitsa ndi kutitonthoza. Kenaka maloto amenewa akutikumbutsa kuti in the end tonsefe we will meet the supreme creator, the supreme king, the supreme judge. Titha kuzunza anzathu, koma nthawi idzakwana nafenso tikuyenera tidzayankhe. So monga akunenera za nthawiyo, zikadzatha zimenezi pathambo padzachitika zakuti zakuti. M'malo moti tizikhala ndi nkhawa ndi zakutha kwa nthawi, komano tizikhala ndi nthawi yokonzekera kuti kodi ndikakayimirira pamaso pa Mulungu ndikayima potani? Muthenga wabwino muja akukamba zonena kuti nyenyezi zidzagwa, thambo lidzachitika kadansana. Akungosonyeza kuti nyenyezi padzana zimayimiranso milungu. Paja anzathu amapembedza nyenyezi ngati milungu. Choncho milungu ina idzatha, koma Mulungu wathu weniweni ndi amene adzakhalepo. Kodi inu mulungu wanu ndi chani? Ndi ndalama? Ndi mowa? Ndi mphamvu? Ndi kufuna kutchuka? Ndi chani chimene chikulepheretsani kuzindikira ukulu wa Mulungu weniweni? Ambuye lero atithandize kukhala okonzekera, kukhala oyanjana, kukhala ozindikira kuti tidzaweruzidwa, koposaposa kuzindikira kuti pamene tasowa mtendere ndi mawu okha a Mulungu amene amabweretsa chinyezi chachimwemwe mu mtima mwathu. Limenelo likhale pemphero lathu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. My life to you I bring. May each song I have to sing be to you a love